Hi, is me se Anna, agus is bhfuil an clasa nua ulla me gcónaí, agus is maithlam díocht agus tríadóirí. I bhfuil leat a film cén cuí le bheadóiríadóir. I nniuh mar film cén cuí le hágad a cur as roiach le dríocht. Seo an méid atá ag testáilt. Tape de Habach. Gá bheile papir. Sé bhun agad. Bheith seo. Tá sé bhun agad sa bheile seo. Ach an is féach. Hain, do, trí. Abracadabra, ní lech trí cín fácha. An is tas fanní méid cén cuilan é dhéanamh. Dús, tóg an bheile papir. Agus gramig trí bhun agad do. Bí cín se duine fásta á le cairr lamp mas gá. Cur trí bhun eile sa bheile. Hain, do, trí. Anis, tóg an bheile papir eile agus curas ciún an céad bheile é. Cás timpeall na bhealaí trí thóra agus iad a bhór céile, mar seo. Hain, do, trí. Agus abracadabra! Nuair bhanan tú an bheile ar bhór, nílach trí bhun fácha sa bheile ar bhun. Déan cínte gan an bheile eile a haspont, mar an sin ceann sin atá na buinetá gramatha. Anis, tá de cuid agad cur as ráic agat, na sin glas éasca seo. Go réir, cé go bhfuil sé comhéasca sin agad cur mú, ní bheith sé ag gcónaí comhéasca á arás. Sin é úmsa go dtí an céidir eile, cuinnig gur ta clasaíocht.